Rumah aja cari gede daripada nggak kuning. Ayo cari aja beras kita ini, besok mau makan apa? Dek, bukan abang yang mau, bukan nggak tahu malu kalau terus di rumah. Dek, jangan ngomel melulu, kan elu udah tahu gue udah nggak kerja. Biar kate abang udah nggak kerja, tapi tanggung jawab mesti ada. Emang udah nasib, mau dikate ape, kalau rezeki nggak bakal kemana. Dek, kalau udah rezeki kagak bisa dicari, pasti datang sendiri. Bang.